Ӏабдулла бин Равахьа ву, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан сийлахь волуш волу асхьаб ву яра. Ша Мадинатера хилла яра, Хазраж тайпана а волуш. Делера салават-салам хуьлда Делан элчанна боху, коьрта-коьрта белхаш тӀе бохуш, масийтта болх коьрта белхаш тӀе баьхкинчарех ву яра. Яра пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо язъе аьлла, дӀаязъеш хиллачарех ву яра, цуьнан куттабех цхьаъ ву яра. ТӀаккха Бадр-гӀуллакхахь долуш долчу хӀуманна кхаъ баьккхина, иштта вай толам хилла аьлла, кхаъ баьккхинчарех ву яра. ТӀаккха яра Ӏабдулла ша назманча а хилла яра, байташ язъеш хилла кхо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и хестош байташ яхна яра. Тахана цхьаболчу Делан мостагӀаша пайхамар хестош байташ ягарйичи, хӀунда аьлча стихотворени юй, кхин юй, еша мегий, ца мегий бохуш хӀума дуьйцу. Делера салават-салам хуьлда Делан элчан асхьаб ву яра. И хестош, назманаш йохуш хилла кхо, назман байташ. Цунна хьалха и назман байташ охьаешош хилла. Яра Ӏабдулла бин Равахьа, тӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кху Муътате хьабогӀучу хенахь, тӀаккха Зайд дӀакхалхахь, ЖаӀфар ахь байракх хьаэцалахь, ЖаӀфар дӀакхалхахь, Ӏабдулла ахь хьаэцалахь аьлла, кхозлагӀа цо билгалвелла. Кхузахь гӀазотехь яра дӀа а вахана, тӀаккха веза волчу Дала диканца бекхам бойла, яруш Делан лоьраш дукха йолуш, гӀазотехь дӀабахана йолуш, ислам дин дӀадаржош къахьегна кхара, тӀаккха кхара хьегна долуш долу къа вай хьан дагдаийтичи, вай Делан дин тӀехь, Делан парз, тӀаккха ламаз эггара хьалха жамаӀатаца латтар тӀера дӀа а буьйлабелла, маьждигаш дендар тӀера дӀа а буьйлабелла, тӀаккха Ӏилма Ӏамадар, Ӏилма дӀахьехар, дика болх бар, питанах гена бовлар, денна нанна муьтӀахь хилар, бусалба нехан юкъаметтиг тояр, бусалба нехан цӀий лардар, сий лардар, барт ларбар, дика белхаш тӀехь вай мел сутара хила деза, вай мел чӀогӀа къахьега деза. Уьш долу-кх вайна наха хьегна долуш долу къа вай хьан дагдаийтича. Веза волчу Дала къинхетам бойла. ТӀаккха йоккха Ӏабдуллахьига вай, Дала мукъалахь, вай паччахь Рамзан-Хьаьжигара, вай къомера кхуьнгара салам-маршалла дӀа а кхаьчна вай. ТӀаккха хьоьга, хӀай Делера салават-салам Делан элчан сийлахь волуш волу асхьаб Ӏабдулла, хьоьга салам-маршалла дӀакхачадо-кх ас тхан паччахь Рамзан-Хьаьжигара, тхан къомера а, тхан паччахь, тхан къам, элчан уммат Деле дехарца вай весет ду.